pimayag samot lang iti pamilya ti victim detoy maipagarup sir nga nagpakamatay nga lakay iti barangay Darat Pinili. Kalkalpas sir detoy autopsy na. When actually nag-start the autopsy 9 o'clock AM Yes. tangal daw. Mm. February 4 aya. So kakalpas naman tan kit de ket yura tayo lang de resulta iti na autopsy Mm. tano kasta ket ag-usad iti investigation tayo. Okay. Sir, naibagayo nga adan dagiti person of interest. So dagiti sir ket masipsiputan. Yes, ada giti person of interest tayo. Mm. So hantay pa nga mabalin nga i-reveal ti identity da tano Okay kasta po. ket hang madadael ti Oo. umbrahan tayo nga investigation against Mm. them. Ken marbaring no nyan to iti na resulta na ti investigation may ket mabalinton nga makakatay iti na kaso against him. Okay. Sir, itay imo na nagundaway nakasarsarita tayo detoy kabsat detoy pimusay nga nagyaman iti biyangyo gapuanan na ta sir ta adan iti paglawlawagan detoy rason iti panakapapati detoy kabsat na nagyaman ta kadayo. So ana iti kasang ma-irrespansyo kadakwada sir. Yes, actually nagkaroon kami mat iti na confrontation regarding the matter. Yes po. So unaware da lang ti investigation ta kasta ulaw na igarod iti napasamak dito Amada. Mm. Ken nabang-aran naman tan apo ta at least ajagarod ko na kon di daw mo handa kaya nga Yes, ipa-autopsy. yes po. Ken na-convince mi mat lang idang ipa-autopsy do dyan ay biktima. So kadagito iket medyo malaglag anan damat Mm. ti Eric na. So agyaman kami mat at least nawatan da iti trabaho iti police. Mm. Ken dayjay ti ko na kanyada although dagiti comment ken bash iti social media. Yes Ang po. kami ngagpaapektahan Mm. ta dayto ko trabaho mi. Okay po. Although no basahan nyo dagiti comment ket okay lang ta dagi ay hamat nga mayo ko na nga Mm. ayun nga imbabada Yes, iti sir. kredibilidad iti pupulis Oo. no han kid nga kasla naging challenge pa kanyami Mm. daytoy. So nagkaroon kami mati inspiration regarding kanyada dagiti pamilya ta at least naawatan da. Okay. Sir, appeal tayo sir kadagiti kalugaran tayo iti pinili iti panakitinulong da iti biyan ti kapulisan kadagiti kasing mapaspasamak iti pinili kadagiti Yes, daw. of course neighborhood watch number Yes one. po. No one man iti na install CCTV. Bantayan tayo ti karuba tayo. Yeah. Mm. Kaya i-report tayo nga dagos ti no nyaman ti makastang pasamak.